Hjalti, tapa móti hætti hérna í kvöld, hvernig tilfinningin á hvernig? Hún er auðvitað slæm. Já. Sérstaklega því að við spilum einhver vörn og getum ekki hitt neitt fyrir utan. Þannig að þú veist, við vorum bara einhvern veginn, ég veit ekki, staðir og hálf áttaveldir sérstaklega varnarlega sem voru bara rægir í skotunum og ég er rauninni bara gekk ekki neitt upp. Stóru leikur hjá ykkur og þetta á einhvern veginn, þeir keyrðu strax yfir ykkur í fyrri hálfleik. Hvernig meturðu svona, hvað gerist hjá ykkar liði? Ég held að menn horfa á þetta sem alltaf stóran leik og menn séu ekki alveg, þú veist, bara svona andlega tilbúnir. Menn eru ekki alveg, menn eru svona yfir spenntir. Og ég hef að gíra sig svona ómikið upp og verða þá frekar svona flatir, frosnir. Og síðan þegar fyrsta skotið eftir ekki, þá verða menn rægir að skjóta. Deildin núna er það að missa hött tveim leikjum fram fyrir ykkur, fjóru stigum, hvernig líst þér framhaldið þar? Já, ég meina, þú veist, við bara gerum okkar og sjáum til, en ég held að, þú veist, eftir þetta, þeir vinna Breiðablik og vinna okkur, þá held ég að fyrsta sæti sé raunni þeirra og við raunni kannski gerum okkur fyrir ykkur upp fyrir úrslíkjum. Þú horfir á þetta þannig, núna sé bara að vera betur og betur fram úrslíkjum. Já, það er bara svona sem við tökum steyti líki inn og ég meina að við erum að fá Steina og Markjús hérna inn. Og það hefur þetta kannski reyðilega svolítið þessum leik, en hérna, þú veist, fyrir úrslagjarnina þá verða þeir klárir og þú veist, við verðum alveg lið. Nýr erlendur leikmaður hjá þér í dag, hvað er hugsunin með það? Bara þétta teginn og sérstaklega varnarlega. Hann er rosalega flottur varnarlega. Fékk lítið ekki í dag, en hérna, það var bara þannig. Er þá allar að keyra það á þessu tveggja kana kerfi? Já, við höldum Kóli. Talandi með hann Oliver, hann spilar í dag, fær tvær tæknivillur, fáum lítið að sjá á honum, fylgdi hann bara yfirspennunni sem var gegnum gangvandi í það? Ég veit það ekki alveg sko, hann var eitthvað að bota í augu á hann og segja hann og hérna var eitthvað áræst með það. En hérna, hann var alltaf ekki að láta svona, það er bara svona. Dómgæslan í dag var svona svolítið upp og niður og því voru ekki trú slánað með það, hvernig? Ég meina, það er bara hluta leiknum, þú bara, ég held að dómgæslan hafi bara verið fín, úst, nokkuð sangið á mér. Eftir þennan leik, svona, alltaf súrt að tapa, hvernig, svona, er það bara hausinn upp og áfram gakka það? Ég meina, það er eins og eftir að gera. Ég meina, þessi leikur er búinn og við getum ekki hugsað meira um hann, við getum ekki breytt honum, þú veist, í kvöld, þá kannski hugsaðum við um að, þú veist, aðeins svekkjum okkur og sjáum hvað við getum bætt. En síðan bara morgun, nýr dagur og nýr leikur á föstudaginn.